Christopher Columbus, sebuah cerita sejarah dan jiwa manusia yang mencari dunia baru. Bab 1. Anak dari Genoa di Pelabuhan Genoa, Italia, tahun 1451, lahirlah seorang anak lelaki kepada keluarga tukang tenun biasa. Namanya Cristoforo Colombo. Dalam lidah Latin disebut Christopher Columbus. Sejak kecil, dia sudah terpukau melihat kapal-kapal besar berlayar di pelabuhan. Angin laut yang berhembus, bau garam, dan jeritan pelaut menjerat jiwanya lebih dalam daripada apapun yang diajarkan di madrasah. Ayahnya mahu dia jadi tukang tenun seperti keluarga mereka. Tetapi Columbus punya impian lain. Ayah, katanya suatu petang, aku ingin tahu apa yang ada di ujung laut itu. Apakah dunia berhenti di sana? Atau ada tanah lain yang belum dijelajah? Ayahnya hanya tertawa. Jangan jadi gila anakku, dunia ini berakhir di lautan. Di sebalik itu hanya jurang hitam dan naga-naga laut yang akan menelanmu. Namun kata-kata itu menjadi api kecil yang menyala di hati Columbus. Malam demi malam dia menatap peta dunia lama yang lusuh, dengan tulisan-tulisan Latin dan garis-garis yang kabur. Dalam pikirannya, dia melihat benua-benua baru, tanah yang belum dikenali, dan nama yang akan diingati selama-lamanya. Bab 2. Mimpi yang menentang zaman-zaman Columbus bukanlah zaman mudah untuk bermimpi. Eropa baru keluar dari zaman kegelapan, gereja masih berkuasa, dan ilmu pelayaran belum cukup maju. Ramai percaya bumi ini datar, dan sesiapa yang coba berlayar terlalu jauh, akan jatuh ke tepi dunia. Namun Columbus tidak percaya begitu. Dia membaca buku-buku dari sarjana Islam di Andalusia, tulisan Al-Idrisi dan Ibnu Battuta, tentang bentuk bumi yang bulat dan pelayaran ke timur. Kalau bumi ini bulat, fikirnya, aku boleh sampai ke India dengan belayar ke barat, bukan ke timur seperti biasa. Dia menulis rancangannya, perjalanan ke Indis melalui lautan Atlantik. Namun bila dia membentangkan ideanya kepada bangsawan Genoa, mereka mentertawakannya. Kau gila, Colombo, kata seorang pegawai. Tiada pelaut yang berani menyeberangi laut gelap itu. Kau akan mati sebelum sempat melihat bintang. Tapi dia tidak berputus asa. Columbus berjalan dari kota ke kota, dari Genoa ke Lisbon, dari Lisbon ke Madrid, mencari sesiapa yang mahu membiayai pelayarannya. Di setiap istana, dia ditolak. Mereka menganggapnya penghayal yang bercakap tentang dunia hayalan. Namun, di hatinya, suara laut terus memanggil. Bab 3. Cinta dan perpisahan. Di Lisbon, dia bertemu seorang wanita bernama Filipa Moniz, anak kepada keluarga bangsawan kecil Portugis. Mereka berkahwin dan mendapat seorang anak lelaki, Diego. Filipa memahami suaminya, seorang lelaki yang tidak pernah berhenti memandang ke laut. Seolah-olah sesuatu di sana memanggilnya setiap hari. Aku tahu, kau bukan lelaki biasa, kata Filipa pada suatu malam. Kalau hatimu di laut, pergilah, tapi jangan biarkan kami hilang tanpa berita. Columbus memeluknya. Aku bersumpah, aku akan kembali membawa nama yang besar untuk kita semua. Namun Filipa jatuh sakit tidak lama kemudian, dan meninggal dunia ketika Diego masih kecil. Columbus hilang arah, tapi kesedihan itu menyalakan tekadnya semula. Kini dia tidak hanya mahu mencari dunia baru, dia mahu membuktikan kepada dunia bahwa mimpinya tidak sia-sia. Bab 4. Penolakan dan harapan. Beberapa tahun kemudian, Columbus membentangkan pelan pelayarannya kepada Raja John II dari Portugal. Tapi setelah menilai, Raja menolak dengan alasan terlalu berisiko. Malah, pelan yang sama diberikan kepada pelayar lain untuk diuji diam-diam, satu pengkhianatan yang membuat Columbus marah besar. Dia meninggalkan Portugal dengan kecewa, membawa anaknya Diego ke Spanyol. Di sana, dia mendengar kabar tentang Raja dan Permaisuri, Katolik, Ferdinand dan Isabella, yang sedang mencari jalan baharu ke timur bagi menyaingi Portugis. Columbus menghadap mereka dengan penuh keyakinan. Dia berbicara tentang emas, rempah, dan kemasyhuran. Tetapi lebih dari itu, dia berbicara tentang misi Tuhan untuk menyebarkan cahaya agama ke tanah baru. Bumi ini bulat, katanya di hadapan mahkamah raja. Jika daku belayar ke barat, maka akan kutemui timur. Raja Ferdinand ragu, namun Permaisuri Isabella, yang berjiwa spiritual dan berani, melihat sesuatu di dalam mata Columbus. Kau benar-benar percaya pada mimpimu? Tanya Baginda. Aku percaya, karena Tuhan sendiri yang menanam mimpi itu, jawabnya. Isabella tersenyum. Baiklah Columbus, kami akan bantu kau, tapi jangan bawa kami kepada kehancuran. Dan begitu, selepas bertahun menunggu, impian Columbus mula berlayar dari daratan. Bab 5. 3 kapal dan segunung harapan pada musim panas tahun 1492. 3 kapal kecil disiapkan di pelabuhan Palos de la Frontera, Santa Mar, A. Pinta, dan Ni, A. Anak-anak kapal seramai 90 orang. Kebanyakannya pesalah yang dijanjikan pengampunan jika menyertai pelayaran berbahaya ini. Columbus berdiri di hujung dermaga,
menatap matahari terbenam di ufuk barat. Angin laut meniup rambutnya, dan di hatinya bergetar rasa antara takut dan kagum. Dia tahu, langkah ini tiada jalan kembali. Pada 3 Agustus 1492, diiringi doa paderi dan tangisan keluarga, 3 kapal itu berlayar meninggalkan tanah Eropa. Mereka menuju ke arah yang belum pernah diterokai sesiapa. Hari pertama, semua berjalan lancar, laut tenang, angin membantu. Tapi selepas berminggu-minggu di lautan tanpa daratan, anak kapal mula gelisah. Mungkin benar kata orang, kita akan jatuh dari tepi dunia, kata seorang pelaut muda. Makan pun dah hampir habis, kata Young Lane. Air tawar semakin sedikit. Columbus tetap teguh. Percayalah, katanya setiap malam, tanah itu wujud, kita akan sampai. Namun malam-malam seterusnya menjadi ujian ketahanan jiwa. Angin ribut, laut bergelora, dan bintang seakan menghilang di langit gelap. Ada yang kuba memberontak, mahu berpatah balik. Kalau dalam 3 hari lagi, kita tak nampak tanah, kita bunuh saja dia, bisik seorang pelaut kepada kawannya. Columbus tahu, nyawanya di hujung pedang kesabaran anak kapal. Bab 6. Tanah di ujung dunia. Pada malam 11 Oktober tahun 1492, ketika bulan separuh mengambang, seorang kelasi di atas kapal pinta menjerit, "Tanah! Tanah!" Di hadapan, jeritan itu disambut dengan sorak kegembiraan. Setelah lebih 2 bulan di laut, akhirnya mereka melihat garis gelap di ufuk timur. Columbus memeluk peta lusunya dan menatap langit. "Syukur pada Tuhan," katanya dengan suara bergetar. "Kita berjaya!" Pagi itu, mereka mendarat di sebuah pulau yang subur dan indah. Pasir putih, pokok hijau, dan udara hangat. Penduduk asal pulau itu menyambut mereka dengan senyuman dan rasa ingin tahu. Columbus menamakan pulau itu San Salvador, dan menganggap dirinya telah tiba di Asia. Di Indies, dia mencatat dalam jurnalnya, mereka tidak memiliki senjata dan tampak polos. Mereka akan menjadi sahabat baik dan mudah dipimpin untuk mengenal Tuhan. Namun apa yang Columbus tidak tahu, dia sebenarnya bukan di Asia, tetapi di dunia baru, benua Amerika yang belum dikenal Eropa. Bab 7. Emas dan dosa Columbus dan anak kapalnya meneroka pulau-pulau sekitarnya, Kuba, Hispaniola, dan lain-lain. Di mana-mana, mereka mencari emas. Penduduk asli yang ramah dipaksa menunjukkan tempat penyimpanan logam berharga itu. Dan bila tiada yang mampu tunjukkan, mereka diseksa. Sifat Columbus mula berubah. Dari seorang pengembara berjiwa mulia, dia menjadi lelaki yang terpesona oleh kuasa. Dia menulis kepada Raja Ferdinand dan Ratu Isabella bahwa tanah baru ini kaya dan mudah ditakluk. Di sini emas seperti debu, tulisnya, dan penduduknya tunduk tanpa senjata. Ini tanda Tuhan memberkati pelayaran kita. Namun bagi penduduk asli, kedatangan Columbus adalah awal malapetaka. Penyakit, perhambaan, dan kekerasan merebak. Dunia lama dan dunia baru bertembung, dan darah menjadi jambatan di antara keduanya. Bab 8. Keemasehuran dan kehancuran. Columbus pulang ke Spanyol sebagai wira, disambut dengan perarakan dan sorakan. Namanya disebut di gereja dan istana. Namun di balik pujian itu, ada iri hati dan dendam. Ramai pegawai kerajaan tidak suka melihat orang luar. Seorang pelaut dari Genoa meraih kemuliaan di mahkamah Spanyol. Dia melakukan pelayaran kedua, ketiga, dan keempat. Tapi setiap pelayaran membawa lebih banyak kekacauan. Kapal karam, anak kapal memberontak, dan penyakit menular. Di dunia baru, pengurusannya dipersoal. Columbus dituduh zalim, tamak, dan gila kuasa. Pada tahun 1500, dia ditangkap dan dibawa pulang ke Spanyol dalam keadaan terantai besi. Rambutnya kusut, janggutnya panjang, tapi matanya tetap menyala seperti dulu. "Mereka boleh belenggu tubuhku," katanya perlahan, "tapi tidak mimpiku." Permaisuri Isabella yang dahulu menyokongnya masih bersimpati, namun kekuasaan sudah berubah. Columbus dibebaskan, tapi namanya tidak seindah dulu. Dia hidup dalam kesunyian dan penyakit, menulis dalam diari dan menatap pita-pita lama dengan mata sayu. Bab 9. Warisan seorang penemu. Pada 20 Mei tahun 1506, di Valladolid, Christopher Columbus menghembuskan nafas terakhir. Tiada sorak-sorai, tiada mahkota, hanya beberapa orang sahabat, dan anaknya Diego yang berdiri di sisi. Dalam bisikan terakhirnya dia berkata, "Aku belum menemui India, tapi aku telah membuka jalan ke dunia yang tidak pernah dikenal manusia. Tuhan menulis takdirku di lautan." Dia meninggal tanpa tahu bahwa penemuannya telah mengubah sejarah dunia. Dunia lama dan dunia baru kini terhubung. Empayar-empayar lahir dan musnah, tamadun berkembang, dan peta bumi berubah selamanya. Bab 10. Bayang-bayang sejarah ratusan tahun kemudian, nama Columbus terus disebut, kadang dengan pujian, kadang dengan celaan. Ada yang menyebutnya wira penemu dunia baru. Ada pula yang melihatnya sebagai simbol penjajahan dan penderitaan. Namun satu hal pasti,
Tanpa keberaniannya menentang zaman, dunia mungkin tidak akan bersatu seperti hari ini. Di tengah Samudra Atlantik, setiap kapal yang berlayar membawa semangatnya, semangat seorang manusia yang berani bertanya, apa yang ada di seberang lautan, dan sanggup mempertaruhkan nyawa untuk mencari jawabannya. Columbus mungkin bukan sempurna, tapi dialah lambang keinginan manusia yang abadi, mencari sesuatu yang lebih jauh dari apa yang mata mampu lihat. Epilog, laut yang tak pernah berakhir, malam turun di atas laut biru, ombak memukul perlahan sisi kapal. Seorang pelaut muda memandang ke bintang utara, dan teringat pada nama lama yang kini terukir dalam sejarah. Christopher Columbus. Dia tidak membawa emas sebanyak yang dijanjikan. Dia tidak menemui India, tapi dia menemui sesuatu yang lebih besar daripada semua itu. Dunia baru, dan dengan itu, makna keberanian, angin berhembus, membawa bau garam dan masa lalu. Dan di atas laut yang tak bertepi, suara Columbus masih bergema. Dunia tidak berakhir di sini, ia baru saja bermula. Tamat.